Oración intergeneracional. Bajo el fuego de tu mirada, Señor Jesús, en este momento hago memoria de mi persona y de todas mis generaciones, a fin de que la gracia de tu Santo Espíritu realice nuestra purificación y liberación de toda atadura maligna intergeneracional. Señor Jesús, gracias por tu presencia hoy aquí. Sé que me amas y me llamas por mi nombre. Viniste a liberar a los cautivos. Gracias por tu amor y tu piedad que constantemente me liberan de vínculos malignos y me colman de tu vida abundante. Te alabo, te bendigo y te adoro. Me pongo bajo tu protección, Señor, y la de tu preciosa sangre, y pido a tu Madre bendita, a los santos ángeles que intercedan por mí, porque Él te librará de la red del cazador, de la peste funesta. Te cubrirá con sus plumas, bajo sus alas te refugiarás. Su verdad es escudo y armadura. Aunque haya sentido tu amor en mí como herida, Señor, deseo que mi alma se empape de las disposiciones del perdón que elimina toda raíz de amargura o resentimiento. Mi oración piensa ahora en las personas que mayor daño me han causado. Las perdono desde lo más hondo de mi corazón y las bendigo. Absuelvo de toda culpabilidad a cada persona que me haya herido, Jesús, porque te amo. Y digo a esas personas que aunque me hayan herido, yo no las dañaré. Las perdono, las acepto y las amo tal como son y te las entrego, Jesús, para que tú las bendigas. Deseo seguir tus pasos, Señor, y tu enseñanza. Sobrellevaos mutuamente y perdonaos cuando alguno tenga queja contra otro. Desterrad de vosotros la amargura, la ira, los enfados e insultos y toda maldad. Sed buenos, comprensivos, perdonándoos unos a otros como Dios os perdonó en Cristo. Por eso te ruego ahora, Señor, por quienes más me hayan herido y todavía son causa de mi dolor. Para esas personas pido tu bendición. Y también te pido la gracia de saber perdonarme a mí mismo de verdad por la pobreza de mi fe en la relación contigo. Sé que tú me perdonas siempre. Imploro pues la gracia de saber acoger tu perdón con humildad y olvido de mí, para que la paz de Cristo reine en nuestro corazón. Señor Jesús, te ruego ahora por todos aquellos que llevan mi sangre, que aún no están perfectamente unidos a ti, y te pido perdón por sus culpas, por todos ellos, mis familiares, mis parientes y antepasados, hago mía la oración, Señor, de Daniel por su pueblo. Ay, mi Señor, Dios grande y terrible, que guarda la alianza y es leal con los que lo aman y cumplen sus mandamientos. Hemos pecado. Hemos pecado, hemos cometido crímenes y delitos, nos hemos rebelado apartándonos de tus mandatos y preceptos. Señor, nos abruma la vergüenza porque hemos pecado contra ti.
Pero mi Señor, nuestro Dios, es compasivo y perdona, aunque nos hemos rebelado contra Él. Escucha ahora, Dios nuestro, la oración de tu siervo y tus súplicas, y por tu honor, haz brillar tu rostro sobre tu santuario asolado, mi Señor. Ay, mi Señor, inclina tu oído y escúchame, abre los ojos y mira nuestra desolación y la ciudad que lleva, pues al presentar ante ti nuestras súplicas, no confiamos en nuestra justicia, sino en tu gran compasión. Escucha, Señor, perdona, Señor, atiende, Señor, actúa sin tardanza, Señor. Señor mío, por tu honor, pues tu nombre es invocado sobre tu ciudad y sobre tu pueblo. Señor Jesús, ante ti confieso la culpa de mis antepasados que hayan realizado prácticas de ocultismo, espiritismo, brujería o cualquier modo de buscar información de ultratumba con poderes ocultos. Señor, perdónanos. Jesús, con tu sangre y el poder del Espíritu Santo, toma autoridad sobre estos malos espíritus y rompe el poder del mal sobre mis antepasados con esa autoridad. Acaba con todas las maldiciones, brujerías, hechizos, malos deseos, vudú, magia negra, secretos hereditarios, conocidos y desconocidos, deshaz todos los votos satánicos, pactos, ataduras y vínculos con fuerzas satánicas. Corta la transmisión de esos vínculos a través de mis antepasados. Rompe los efectos de todos los vínculos mentales que haya habido con clarividentes, astrólogos, médiums, videntes ocultos y adivinos. Por mi parte, renuncio a cualquier participación en sesiones de adivinación y cualquier actividad con las cartas del tarot, con la tabla Ouija, astrología y juegos ocultos de todo tipo, y a todos los medios con los que Satanás me puede tener atrapado. Rompe, Señor, la transmisión de todas las obras satánicas que me hayan pasado a través de las generaciones. Te ruego, Señor, que con tu palabra remuevas de mis antepasados todos los efectos derivados de haber participado en actos oscuros y ocultos del poder de las tinieblas y por tu misericordia recupera para mí todos los campos que hayan sido entregados a Satanás por mis antepasados, para que desde ahora queden bajo tu poder, Señor Jesucristo. Señor mío y Dios mío, da a mi familia hombres y mujeres sanos que se comprometan profundamente con tu verdad, de modo que en ellos se cumpla. Que al nombre de Jesús toda rodilla se doble en el cielo, en la tierra, en el abismo, y toda lengua proclame, Jesucristo es el Señor, para gloria de Dios Padre. Por mi parte, Señor, rechazo todas estas idolatrías de mis ancestros. Corta, Jesús, los vínculos que me atan a las idolatrías habidas en mi genealogía. Rechazo toda clase de ídolos en mi hogar, comida, bebida, títulos, tierras, joyas, medios de transporte, animales y toda clase de posesiones.
Conscientemente hago hoy una santa elección para mi árbol genealógico, servir solo al Dios vivo, porque yo y mi casa serviremos al Señor. Así pues, Jesús, te ruego ahora que las aguas de mi bautismo fluyan a través de todas las generaciones pasadas, a través de mi árbol genealógico. Deja que en cada generación fluya tu preciosa sangre, limpiando, sanando y dando vida. Que tu sangre, Jesús, derramada en la cruz, fluya a través de padres e hijos hasta la duodécima generación, tocando y sanando íntegramente, porque es mi sangre de la alianza que es derramada por muchos para el perdón de los pecados. Pon tu cruz, Señor, entre mi persona y cada generación de mis antepasados, y rompe la transferencia de las fuerzas maléficas opresoras de la vida que obran contra mí, en mí o a través de mí. Señor Jesucristo, rompe también todos los patrones de infelicidad matrimonial de mi árbol genealógico. Rechaza en mi familia todo maltrato conyugal y todas las expresiones de desamor en el matrimonio. Pon fin a toda transmisión codificada que impida las relaciones duraderas. Para, Señor, todo odio, deseo de muerte, intenciones o deseos malos en las relaciones familiares y matrimoniales. Acaba con toda transmisión de violencia, venganza y rencor, con todo comportamiento negativo, infidelidad, depresión y decepción. En el nombre santo de Jesús, renuncio a toda tensión familiar, separación, divorcio, falta de sensibilidad. Rompe, Jesús, las ataduras que conducen al fracaso familiar, matrimonial y todo sentimiento de vacío y frustración. Señor mío y Dios mío, perdona a mis familiares por todas las formas en que han deshonrado el sacramento, tus sacramentos. Haz, Señor, que en mi familia haya muchas uniones duraderas, bienvenidos, llenos de fe, fidelidad, cariño, respeto, amor, que las aguas caudalosas no podrán apagar ni anegar los ríos. Pon fin ahora, Señor, a todos los caminos que en mi familia hayan estado surcados de pecado sexual, desórdenes de la personalidad, vicios, traumas, desviaciones sexuales. Sana cualquier tendencia de exhibición indecente, de inmoralidad, de violación, fornicación, acoso y agresión, incesto, sodomía, onanismo, lesbianismo, homosexualismo, perversión, y aleja de nosotros toda prostitución, bestialidad, masoquismo, sadismo, ninfomanía y toda clase de actos lujuriosos. Ordena a cada demonio que esté ligado a tales actos que marche lejos de mí y de los míos para nunca más volver. Envíanos a tu Santo Espíritu para romper las cadenas de estos vínculos malignos. Perdona, Señor, nuestros pecados
y trae salud e integridad donde había enfermedad. Haz que todo mi linaje tenga una sexualidad sana, que cada uno trate su cuerpo con santidad y respeto, y que cada expresión sexual sea en ello siempre pura, recta y agradable a tus ojos. Mi Señor y mi Dios, te bendigo, te adoro, te alabo. Gracias por mostrarnos tu luz, tu pureza y tus bendiciones en esta dimensión de mi genealogía. Señor Jesús, rompe y disuelve ahora todos los lazos que en mi linaje hirieron e hicieron daño a los niños en las formas más variadas: embarazos perdidos, embarazos no deseados, abortos voluntarios, bebés no bienvenidos ni agradecidos, o una concepción fuera del matrimonio. Tú amas, Señor, la ingenuidad de la infancia. Dejadlos, no impidáis a los niños acercarse a mí. De los que son como ellos es el reino de los cielos. Por eso rechazo todo lo que no es valorar la vida como un don y un regalo de tu amor. Digo no a las gestaciones contra el orden natural de tu creación, a los partos anormales, y repudio todas las manifestaciones satánicas en este campo. Renuncio a los hábitos de destrucción, de abandono y secuestro de niños, físico o emocional. Señor mío y Dios mío, te pido perdón por todas las formas que mis antepasados dañaron a los niños, y te ruego que sanes sus heridas. Haz que las personas de mi linaje amen a los niños, amen a sus hijos, los eduquen en el amor hacia ti y de ti aprendan qué es ser amado profundamente. Jesús mío, con el poder de tu preciosísima sangre, rompe todos los lazos de enfermedad mental, locura, que puedan estar codificados en mi genealogía ancestral. Rompe todo obrar anormal o antisocial de paranoias, patrones pasivos o agresivos, esquizofrenias, desórdenes de la personalidad, tics nerviosos y rarezas. Rompe toda la rigidez e inflexibilidad del perfeccionismo obsesivo y los patrones maníaco-depresivos. Interrumpe, Señor, toda herida y represión de la masculinidad y acaba con las formas generacionales de opresión y daño al espíritu femenino. Sella además los caminos escondidos de autodestrucción que se hayan dado en mis ancestros y llena estos campos con tu perdón y tu paz. Mi Señor y mi Dios, te ruego que en mi linaje imprimas la salud mental en su integridad. Haz que cada uno ponga su corazón en Cristo, transformándose por la renovación de su mente. Dales también equilibrio emocional e inteligencia clara. Destruye todas las efigies y modelos oscuros de pesadez emotiva y espiritual, de incapacidad para jugar y expresar alegría al experimentar la dimensión lúdica de tu creación. Para todo mi linaje te pido, Jesús, un espíritu alegre, risueño.
Gracias, Señor, por tu amor. Señor Jesús, disuelve y acaba con toda clase de miedos en mi árbol genealógico, miedo de rechazo y miedo de fracaso. Digo no a los miedos, al agua, a las alturas, a salir del hogar, a los viajes, a lugares cerrados y a espacios abiertos, a hablar en público, a los éxitos y a los fracasos, a la gente, hombres y mujeres, al dolor y a la muerte, a Dios. Instruye a los míos de todas las generaciones, Señor, en esta verdad. En el amor no hay temor, pues el amor perfecto arroja fuera el temor. Deja pues, Señor mío, que tu amor perfecto abrace mi genealogía familiar y que todo recuerdo de temor desaparezca. Toma, Señor, la espada del Espíritu Santo y anula los efectos de hábitos incorregibles. Pon fin a todas las normas de adicción a la bebida, al juego, a la comida, al uso de fármacos, a comprar compulsivamente, a hablar de manera inmoderada, a cualquier clase de vicios. Rompe todas las tendencias al derroche y a la acumulación de talentos y recursos, así como a la mezquindad y al robo. Por tu piedad, gracia y generosidad, Señor Jesús, perdona y libera a mi familia de todos estos hábitos incorregibles, ya que has sido enviado para curar los corazones desgarrados, proclamar la amnistía a los cautivos y a los prisioneros la libertad. Señor Jesús, ordena que cese todo género de enfermedad de mi código genético. Toma la espada del Espíritu Santo y corta los vínculos donde existan raíces maléficas en enfermedades del corazón, de la sangre, los riñones, el hígado, páncreas, sistema digestivo, úlceras y tendencias a la formación de tumores y cáncer. También enfermedades relacionadas con la comida, como la anorexia, la bulimia, obesidad o peso muy bajo. Neutraliza todos los tipos de enfermedades propias de la mujer. Alteraciones menstruales, hormonales, esterilidad y frigidez sexual. Rompe los vínculos maléficos con todos los problemas sexuales masculinos, impotencia, problemas de próstata, enfermedades de transmisión sexual. Acaba también con las deformidades físicas, las enfermedades raras, las inmunodeficiencias, los problemas de oído, los ojos delicados, la mala dentadura, los pies planos. Sana toda clase de migrañas, retraso menstrual, convulsiones, problemas pulmonares y respiratorios, alergias, artritis, reumatismo, enfermedades de la piel o de los huesos. Extirpa toda clase de traumas físicos transmitidos en las generaciones de mis ancestros y corta su conexión con raíces maléficas de todas las enfermedades físicas y debilidades inexplicables donde las hubiera. Señor Jesús,
líbrame de los efectos de esta clase de enfermedades si han quedado grabadas en el linaje de mis antepasados y pon fin a su propagación. Perdona a quienes en mi familia eligieron la autocompasión y la enfermedad para evitar los retos de la vida, porque cuanto se acercaron a ti en esta tierra, los que tocaban al menos la orla de tu manto se curaban. Haz, Señor, que el entusiasmo por elegir la vida en tus manos fluya, no un río, como un río a través de mi genealogía. Señor Jesús, con la fuerza de tu poder me enfrento ahora al maligno y rechazo todo el daño hecho mediante estafas, chantajes, explotaciones, torturas, extorsiones obrados en mi árbol genealógico y cierro la puerta al daño hecho mediante toda clase de crímenes, corrupciones y brutalidades. Por el nombre santo de Jesús, cesen ahora todos ellos y sus efectos, cortando además las ligaduras de venganza, violencias y perjuicios causados por la malicia, pues es verdad que deseamos actuar bien en todo. Te suplico, Señor, que envíes a tu Santísima Madre del Perpetuo Socorro para que se haga presente en mi hogar, en mi familia y se acompañe con San Gabriel, San Miguel, San Rafael y mi ángel de la guarda. Te doy gracias, Señor, porque tú eres el guardián que nunca duermes. Gracias por tu preciosa sangre que nos preserva de todo mal. Bendito y alabado seas por siempre, Señor.